ד' וירח תשפ"ג, ברוכים הבאים בשם השם, בשם ארגון שיעור תורה האט זיך יוסף קאפל פארצושטעלן הרב הגאון רבי אליעזר בוים שליט"א, מנהל ישיבה גדולה ברכת דוד, צו רעדן דברי הלכה ואגדה בעניני דיומא. ס'קומט א ענין אז איך באלד זאגן וואס איך רעד. גמר חתימה טובה פאר אלע אידן, אלע משתתפים, כלל ישראל. אונז גיימיר היינט רעדן אם ירצה השם בסייעתא דשמיא, אזוי איז פאראן אין יעדע דור זיינע נסיונות, אונזער דור איז זייער א שווערע דור, מען גייט אריבער זייער שווערע נסיונות, וועלכע כלים דארף מען היינט נוצן, חזל זאגן, אבער וויאזוי נוצן די מעשה, א מענטש זאל אין די מח זיינע קענען זיך ביישטיין די נסיונות. זומער בין איך אלע יאר מיט בחורים פון מאטערסדארפער רב'ס ישיבה, איז פרייטאג האט מען געמאכט א פענעל, בחורים קענען פרעגן קשיות, איך זיץ מיט די מגידי שיעורים מיט די ראש ישיבה, און מען ענטפערט. האבן בחורים געפרעגט אזא שאלה, אונז הערן דרשות א גאנץ יאר, און אסאך מענטשן זאגן אונז, אזא שוואכע דור ווי אונזערע דור נאכנישט געווען. נישט געווען קיין אזא שוואכע דור, דאך א מורא'דיגע שוואכע דור, עקבתא דמשיחא. די אנדערע זייט קומען בעלי דרשנים זאגן, אזאלכע נסיונות וואס איז דא היינטיגע דור, אמאלדיגע צייטן האט מען געדארפט לעבן הונדרעט יאר אין א שטעטל, וואס היינט א בחור גייט אריבער אין איין טאג דרייט זיך אין די גאס. האט די בחורים געפרעגט, ס'איז נישט פעיר, ס'מאכט נישט קיין סענס, מען זאגט אזוי, מען געבט יעדע מענטש זיין נסיונות, האט מען גענומען די שוואכסטע דור, און די שוואכסטע דור האט מען געגעבן די גרעסטע נסיונות, וויאזוי ארבעט דאס? אזוי האבן זיי געפרעגט, און ס'איז נישט געווען אזוי לייכט עס צו ענטפערן, עד כדי כך, איך געדענק, ס'איז שוין יארן צוריק, מסתמא מער ווי צען יאר צוריק, איך בין געווען ביי סקווערער רבי, זאל לעבן זיין געזונט, און סתם האט מיר געפרעגט, ס'איז געווען נאכן זומער, האט מיר געפרעגט וואס הערט זיך, ווי איז געווען די זומער, האב איך געזאגט רבי, ווייל, איך האב געשמועסט מיט אים, האב איך געזאגט, בחורים האבן געפרעגט די קשיא. זיי האבן פארציילט, האט ער געפרעגט, נו נו, וואס האסטו געענטפערט? אבער על כל פנים, מען טרענט די נקודה אויכעט. וויאזוי קען זיך מחזק זיין שוואכע מענטשן, שוואכע השגות מיט גרויסע נסיונות. די גמרא זאגט מסכת ברכות דף ה', אמר רבי לוי בר חמא אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר שטייט אין פסוק רגזו ואל תחטאו. דאס הייסט, די גמרא זאגט לעולם, לעולם מיינט א כלל, ס'איז אייביג, א מענטש דארף אייביג ביי זיך מרגיז זיין די יצר טוב אויף די יצר הרע. לעולם, אייביג, און דאס איז די ערשטע עצה. טאמער דאס ארבעט נישט, איז דעמאלטס איז דא יעסוק בתורה, יקרא קריאת שמע יזכיר לו מהמיסה. אבער די זאך, שטענדיג, א מענטש דארף קענען זיין ירגיז יצר טוב על יצר הרע. וויאזוי טוט מען דאס? דער בעל התניא אין פרק כ"ט שרייבט אז טאקע א מענטש זאל רעדן צו זיין יצר הרע, זאל ער רעדן צו אים, דו ביסט דאך א מנוול, דו וואס ווילסטו טון פון מיר, דו ווילסט מיך איינרעדן, פשוט זאל ער רעדן צו אים במחשבה בדיבור, און ער מסביר דארט וויבאלד די גאנצע יצר הרע איז דאך נישט מער ווי א דמיון, ממילא צו פאלן, די אייבערשטער וועט געבן כח, ער זאגט אויף אזא וועג ירגיז, אבער ס'איז על דרך עבודה, ווי איז א פשוט'ע מענטש קען מען טייטשן די גמרא. דוד המלך זאגט אוהבי השם שנאו רע, א מענטש האט ליב די אייבערשטער דארף פיינט האבן שלעכטס, דארף האבן א, דער מענטש דארף האבן א שלעכטס, דער רמב"ן זאגט אז מקיים זיין מצות מחיית עמלק איז ווייל מען ליינט וואס עמלק האט אונז געטון, ממילא באקומט מען שנאה צו דעם, און אזוי באקומט א שנאה דעמאלטס איז די מצוה. זאגט די ביאור הלכה, מגן אברהם זאגט אז פורים ליינט מען פרשת בשלח ויבא עמלק, איז יוצא מיט דעם מצוה מחיית עמלק, זאגט משנה ברורה הלכה איז מען נישט יוצא. ווייל דער רמבן זאגט מען דארף זען וואס האט געטוהן זאל האבן א שנאה צו די שלעכטס, א מענטש האט נישט קיין שנאה צו שלעכטס איז נישט מקיים די מצוה. וואס מיינט עס, לאמיר רעדן אויף אונזערע שפראך, וואס מיינט עס א מענטש האט א שנאה? ס'איז אמאל געווען צוויי אינגעלייט, זיי האבן ביידע מקבל געווען זיך צו מאכן א דייעט, זיי האבן אביסל עקסטערע פערציג פופציג פונט צו מער, מ'דארף מאכן א דייעט. און פארשטייט זיך אסאך מענטשן מאכן דייעט, פאר יעדע פונט וואס ער האט פארלוירן שפעטער באקומט ער צוויי. און טאמער האט פארלוירן פופציג איז עס א סכנת נפשות עס וועט זיין הונדרעט. א שווערע זאך. און צוויי מענטשן גייען מאכן א דייעט, און די אייבערשטער האט געהאלפן איינער זיין דייעט האט זיך געהאלטן א יאר צוויי, אז ער איז געווארן שוין געוואוינט צו דעם, און איינער האט פארלוירן טאקע דרייסיג פערציג און שפעטער באקומען דאפלט. האט איינער געפרעגט צווייטן, זאג מיר ווי ביי דיר האט געארבעט די דייעט און פאר מיר ארבעט עס נישט, וואס איז די חילוק? איך האב גע'חלש'ט די זעלבע זאך ווי דו. האט ער מסביר געווען אזוי, דו ביסט געגאנגען צו א חתונה, ביסט געקומען צו א חתונה האסט זיך אוועק געזעצט און האסט געזען ווי די מענטש דארטן זעצט זיך אוועק דארטן, און מען געבט אים אזא שטיקל סטעיק מיט אלע זאכן, מיט מזונות, מיט אלע סייד דישעס, צו זען ווי יענער עסט, האסטו געקוקט, פפפ איך קען נישט עסן, איך שפיר אזוי ווי דייטשן אין די לאגער, איך פארשטיי מיין טאטע האט געשפירט אין די לאגער, אזוי האסטו געקוקט א גאנצע צייט, שפעטער נאכן טאנץ האט מען געגעבן אביסל קאמפאוט מיט טרינקען, מיט און היינט א קאמפאוט איז דאך א גאנצע פארציע אויכעט, אייזקרים מיט הייסע מזונות מיט קאלטע קאפוטשינא מיט ווארעמע קאפוטשינא מיט איך ווייס, און האסט געקוקט און ביסט אהיים געגאנגען, רבונו של עולם איך ווייס נישט, דער מענטש איך האב געזען איז דאר. עסט וויפיל ער וויל, איך נעבעך וואס איך עס, רבונו של עולם, ביסט געגאנגען שלאפן הונגעריג, בייז. זאג מיר, ווילאנג קען זיך האלטן אזא דייעט? ווילאנג קען זיך האלטן אזא דייעט? א וואך? פשש, דאס איז שוין ניסים. צוויי? שפעטער ווען עס צוברעכט זיך א דייעט, וואס געשעהט דעמאלטס? מען עסט נקמה גענומען. דיין מח האט אזוי, מיין מח האט געארבעט אנדערש. מיין מח ארבעט אנדערש. איך בין געגאנגען צו א חתונה, איך האב געגעסן סאפער, און איך זעץ זיך אוועק, איך זע מענטשן עסן. זאג איך, רבונו של עולם, ווייסט, א בהמה, ווען מען לייגט עסן עסט זי. איך האב געגעסן סאפער, א מענטש ווען צו גיין, מען קומט צו א חתונה, וואס מען געט, צען פארציעס, פינף פארציעס, מען האלט אין איין עסן, די מאגן פארנעמט אלדינג. וואס די שיעור, ביסט א בהמה? עס וויפיל דו דארפסט. איך זע ווי מענטשן עסן, איך זאג דיר ממש, ס'האט מיר גע'עקלט. זאג מיר, האסט נישט געגעסן היינט קיין סאפער? האסט געפאסט ביז ביז ניין דרייסיג האסטו געפאסט? איך בין זיכער האסט געגעסן, סאו וואס עסטו נאכאמאל? איך האב נישט געוואלט באליידיגן אבער איך האב אזוי געטראכט. איך האב אזוי געטראכט. קומט צו גיין מען האט געגעבן די קאמפאט און מען האט צו געבן קאמפאט איז א גאנצע פארציע און אלע מענטשן זעצט זיך אוועק מען שטעקט אים די גאפל און ווען ער עסט האט פארגעסן פון די גאנצע וועלט ער ווייסט נישט קיין מוזיק און ער עסט וואס רבונו דעלמא דכולא, וואס, ווי קען א מענטש אזוי זיין, ווי קען א מענטש, איך האב נישט געקענט, איך בין אהיים געגאנגען, בין איך געווען אזוי צופרידן פון זיך, רבונו של עולם, איך מוז דיר זאגן, איך בין געווען אין א זאל, איך האב געשפירט, איך טוה נישט אזוי חס ושלום רעדן, אבער מענטשן קענען ווערן ווי בהמות, איך האב געזען 200 מענטשן ווערן בהמות, מען עסט, מען עסט, מען עסט, מען עסט, מען געט, זאגט ער ווען דער גביר געט צוואנציג פארציעס, צוואנציג פארציעס געגעסן, ווייס נישט. ברוך השם איך בין א מענטש, איך האב מיך איינגעהאלטן, האט געהאט אזא סיפוק, ער איז געגאנגען שלאפן ביינאכט מיט אזא שמחה, אז מארגן ווען ער האט געזען די עסן, ס'האט אים שוין גע'עקלט. ס'הייסט, ס'ווענדט זיך ווי דיין מח ארבעט, די מח פון א מענטש ארבעט. ס'פארהאן מענטשן. חזל זאגן אל תאמר אי אפשר בשר חזיר, רשי ברענגט עס אראפ, א מענטש זאל נישט זאגן איך קען נישט עסן חזיר, ס'איז עקלדיג, אפשר איך קען יא עסן, נאר וואס, כך גזר הקדוש ברוך הוא, האט דער אייבערשטער געוואלט זאל איך נישט עסן, עס איך עס נישט. ווען ס'קומט תאוות, ענינים פון קדושה, ענינים טהרה, עריות, שמירת עיניים, די אלע טעכנאלאגיע, די אלע זאכן, ווען א מענטש וועט זאגן דאס געפעלט מיך, נאר איך טאר נישט, דו ווייסט ביסט אין גרויסע צרות, דיין דייעט איז אויף גרויסע צרות, עסט זיך איינהאלטן, אויב איין טאג וועט זיך זיך צוברעכן, קען א מענטש נישט אזוי ארבעטן, דער מענטש דארף נעמען ביי אים אין מח די מאמענטן, נישט ווען ער האט די נסיון, לעולם ירגיז אדם, ס'איז נישט מיט די נסיון, א מענטש דארף קלאר מאכן ביי זיך, דער רמב"ם זאגט אזוי ווען א מענטש טוט תשובה פון די עבירות, זאגט דער רמב"ם הלכות תשובה. זאגט דער רמב"ם די זעלבע זאך אז א מענטש האט נישט ריכטיג השקפות וואס די אידישקייט, וואס איז גוט וואס איז נישט גוט, וואס איז מיאוס, וואס האט ער נאכנישט קיין תשובה געטון. אבער ווען א מענטש נעמט, וואס הייסט, גיי אין די גאס, איך קוק זאכן, איך קוק פריצות, מטמא מיין אויגן, מיין נשמה, איך ווער א בהמה, ווייל א מענטש קוקט, די תאווה ענדיגט זיך נישט, מען קוקט און מען קוקט, מען ווערט פארשלעפט, מען ווערט פארגרעבט, נישטא קיין שום מחסום פאר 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 די יצר הרע אן היטן די אויגן, נישטא, נישטא קיין אזא זאך, דאס הייסט איך מאך זיך פאר א ביליגע מענטש, איך קען נישט דאווענען, איך קען נישט זיין מחובר, קאנעקטעד צו די רבונו של עולם, דאווענען לערנען ווי דארף צו זיין, און א מענטש דארף צו קוקן די זאך, דו ביסט א, ביסט א, דו ביסט דאך א דבר מאוס, א נידריגע זאך וואס א מענטש טוט עס, ווי קען א מענטש טון? ווען א מענטש נעמט עס גוט אריין אין קאפ אפאר מאל ער טראכט עס איבער, עס קומט די נסיון, וואס איך בין, וואס איך בין א הייליגע מענטש, איך האב א הייליגע נשמה, וואס גיי איך טון דא? וואס טוסטו? אבער ווען א מענטש געפעלט די אלע זאכן איז א גרויסע צרות. זעלבע זאך היינטיגע נסיון, סמארטפאון, די אלע כלים. ס'דא א מענטש וואס געפעלט אים דאס, ס'געפעלט אים זייער שטארק, ס'קען זיין א בחור, ער זעט אלעמאל א מענטש האט אזא שטיקל, נעמט ארויס און ער מאכט אזוי און אראפ און אראפ, ער זאגט ווייסט דער חלה ברעטל געפעלט מיך זייער שטארק, נו, ניין די רבנים זאגן מ'טאר נישט, אבער ס'אים געפעלט, דער מענטש וועט נישט קענען ביישטיין קיין נסיונות, ס'איז נישטא, ס'איז נישט וואס צו טון, מיט אסר'ן אליין ארבעט נישט די זאכן, ס'דארף זיין ביי דיר אין קאפ אדורך. סטעפ ביי סטעפ, א דרגה ביי דרגה, פארוואס איך בין א אידיש קינד, וואס שאדט עס מיר, וואס נעמט עס צו, ס'נעמט מיין ראש השנה, מיין יום כיפור, מיין געשמאקע לולב און אתרוג, ס'נעמט די גאנצע שיינקייט, די נשמה פון א איד, איך ווער פארטעמט, איך האב נישט קיין משפחה, איך האב נישט קיין לעבן, איך לעב ממש פארקערט פון די גאנצע יהדות, אז א מענטש נעמט עס אריין איינמאל לעולם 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 ירגיז, דער מענטש האט א כח צו שטיין נסיונות, דער מענטש האט כוחות, און יעדע יצר ווען א מענטש לעבט אזוי קען ער צוקומען, דער אמרי חיים האט געזאגט, דער אמרי חיים זכר צדיק לברכה, דער וויזשניצער רבי, האט ער געזאגט, לא יראה בך ערות דבר, יראה איז א לשון געפעלן, שטייט די גמרא רואה אני את דברי בן אדמון, איך, מיר געפעלט די ווערטער פון א. לא יראה בך זאל דיר נישט געפעלן! א טאמער אזוי זאגט זי זאל, אויב ס'געפעלט דיך איז צרות. לעב אזא לעבן זאל דיך נישט געפעלן. זאלסט וויסן, א מח פון א מענטש ארבעט אזוי. ווען א מענטש וועט רעדן, אזוי ווי מ'זאגט האמנתי כי אדבר, ווען א מענטש וועט טראכטן, ער וועט ארייננעמען אין קאפ איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, ס'וועט ווערן ביי אים אזוי, עס איז א מציאות, ס'איז א פאקט, דער מענטש וועט שפעטער, ער וועט האבן גדרים וסייגים פאר זיינע נסיונות, עס מיינט יעדע נסיון אזוי, יעדע נסיון ווען א מענטש וועט עס נעמען רגזי, עס וועט זיך אים אויפרעגן, ווי קען א מענטש טון אזוי, ווי קען מען אזוי לעבן, ווי קען, ווי דארף איך עס דאך טון? און א מענטש נאכדעם וועט האבן זיין סיפוק דערפון, ער וועט קענען ביישטיין נסיונות. א מענטש האט פיינט די שלעכטס. איך האב אמאל גערעדט בחורים, איך האב זיי מסביר געווען וואס מיינט פיינט האבן שלעכטס. אבער זאגסט דא ארץ ישראל מאוומענט פון בעלי תשובה הייסט ערכים, זיי טוען אסאך זייער שבתים מיט דא מורא'דיגע זאכן, דא האט א אינגערמאן וואס פירט עס אז יוסי ווייל, ער פארציילט אלעמאל פון זיין טאטע, זיין טאטע געהייסן יודא אריה זכרונו לברכה, ער האט געלעבט די לאגערס, ער איז א איד וואס האט דורכגעגאנגען די שבעה מדורי גיהנום, ס'איז געווען דעמאלט די צייט פאר די אמעריקאנער זענען געקומען מיט די רוסישע טאנקען און געקומען באפרייען, איז דעמאלטס איז מען געגאנגען, די דייטשע האבן געוואלט וואס מער אריינכאפן, זיי האבן געוואוסט זיי דארפן אוועק לויפן, האבן זיי געקענט נעמען הונדרעט מענטשן, און געדארפט שפאצירן שעה'ן אויף שעה'ן שפאצירן, ס'איז געווען נאך פסח דעמאלטס, א הייסע זון, מען האט נישט געגעסן א טאג פארדעם, און מען האט געדארפט גיין און גיין, ס'איז דא מענטשן געפאלן אינמיטן די וועג, מען האט געוואוסט זיי בלייבן דארטן שטארבן. נאך גאנגען אפאר שעה מ'האט ממש גע'חלש'ט פאר אביסל וואסער, די דייטשע האט אונז אריינגעפירט אין א טייך וואסער, ווען אונז האבן געזען טייך וואסער און אנגעפאנגען צו לויפן האט ער געשאסן די ערשטע, שטייטס אלע דא, און ער זאגט אונז גיימער אריין אין טייך וואסער, דער וואס לייגט אריין די האנט אין די וואסער און ער טרינקען אביסל וואסער, כאפט א בולעט, איך הרג'ע אים, קען נישט. זיי האבן אנגעפאנגען צו שפאצירן, זאגט ער מענטשן האבן געוואוסט זיי גייען כאפן א בולעט, זיי האבן אריינגעלייגט די קאפ אין וואסער, זיי האבן אנגעפאנגען טרינקען, ער האט זיי געשאסן, ס'איז געווארן בלוט. זאגט ער, מענטשן זענען געשטארבן פון די יסורים וואס זיי האבן געהאט. זאגט איך האב עס אדורכגעלעבט. ס'איז געווען פון די שווערסטע מאמענטן פון מיין פאר יאר וואס איך בין געווען אין די לאגערס. די אייבערשטער האט ברוך השם באפרייט. שפעטער האב איך געזען די אמעריקאנער האבן געהאנגען נעמען פון אלע דייטשע וואס זיי זענען געווען די פירערס, גענעראלן וכדומה, און זיי בעטן יעדע איינער וואס האט צו זאגן עדות זאל קומען זאגן עדות, קומען זאגן עדות אויף זיי. קיצור איך קוק איך קוק, יא! דאס איז געווען דער גענעראל וואס האט אונז געפירט אין די וואסער! דאס איז געווען דער גענעראל! ער גייט אין קאורט זאגן עדות, ער קומט אין קאורט, ער זאגט יא איך קען עדות זאגן אויף אים, זאגט דער דער טאג וועט זיין דער משפט, ער קומט אהין, קיינער נישט געקומען נאר ער אליין געקומען, און האט אנגעפאנגען צו פארציילן וואס ער האט געטון, און ממש האט גערעדט פאר די שופטים פאר די גאנצע עולם וואס ער האט געטון, פרעגט אים דער שופט ס'איז אמת? איך ווייס נישט, איך? דאס איז ליגנט! שקר וכזב, ווייסט וואס רעדט צו מיר? קען די מעשה געווען א מעשה זיין, ווייס איך, איך קען נישט וואס איז געווען, איך האב גארנישט טון מיט אזא מעשה, בקיצור יענער זאגט ביסט א שקר, זאגסט ליגנט, נעם סתם א מענטש באפאר, קיצור אנגעפאנגען צו שפארן, זאגט די דזשאדזש, הער אויס, וואן עגענסט וואן, איך קען גארנישט פסק'ענען, מען דארף זוכן מער עדים, מ'וועט אוועק לייגן מ'וועט זוכן מער עדים, זאגט אים דער איד איה צו דזשאדזש, איך קען רעדן ביי אים אין פנים, זאל מיר קוקן אין פנים זאגן אז עס איז ליגנט? זאגט ער יא. קיצור ער דערנענט זיך צו אים, און ער זאגט אים אין פנים, קוק מיר אריין אין אויגן, דו ווייסט דו האסט געשאסן דעמאלטס, און האט אנגעפאנגען צו רעדן צו אים די גאנצע זאך מיט א בייז, און ער זאגט אים ליגנט! שקרן! ער איז געווארן אזוי בייז, ער האט אנגעכאפט מיט ביידע הענט זיין אויער, און ער האט אזוי געשלעפט, אז עס איז געבליבן אין די אויער זיינע הענט. אזוי ווי ער האט דאס געטון, מען האט אים גלייך געקייטלט, די איד איה, זיין טאטע. און אזוי מ'האט אים געקייטלט, ער האט געהאלטן די אויער אין די האנט, זיי האבן נישט געקענט אפילו נעמען די אויער, ער האלט די אויער אין די האנט און מ'קייטלט, מ'גייט אים נעמען, זאגט ער לאז עס אפ, ער וויל נישט אפלאזן די אויער, פארוואס עפעס צוריק געבן די אויער זיינע, ער האט צוגענומען מיין לעבן פון מיינע ברידערס, איך גיי אים צוריק געבן די אויער, גארנישט, ער האלט עס, מ'האט אוועקגעשטופט די אויער פון אים, מ'האט אים אריינגעלייגט אין תפיסה, דריי טעג שפעטער. מען האט אים געזאגט ביסט באפרייט, פרעגט ער וואס איז געשען, מעיקרא מאי קא סבר בסוף מאי קא סבר, זאגט ער נאכדעם מ'האט דיך אריינגעלייגט אין תפיסה, האט דזשאדזש געזאגט אזוי, ביי אונז אין קאורט פירט מען זיך נישט אזוי, ער דארף זיין אין תפיסה, אבער אויב ער געהאט אזא שנאה צו א מענטש כאפן די אויער און שלעפן, מוז זיין ס'אמת, זאל מען הענגען די דייטשע, מען האט אים געהאנגען. דאס הייסט אהבת השם שנאה רעה, ווען א מענטש האט אמאל פיינט, ער איז מוכן צו גיין מיט אלעס, ער טוט זאכן, איך האב פיינט די זאך. יא, און ממילא אונז האבן דא א גרויסע מלחמה, און א מענטש דארף טראכטן, שטייט די אייבערשטער זאגט צו אברהם אבינו, ויאמר השם אל האדם ויאמר לו ויקרא השם אל האדם ויאמר לו איכה וואס מיינט איכה? איז פשוט די טייטש מיינט ווי ביסטו? ס'איז דא באוויסטע מעשה מיט די תניא, א תניא געווען אין תפיסה, איז דארטן געווען איינער פון די גרויסע משכילים, האט געהערט די תניא איז א גרויסע חכם חכימא דיהודאי דאס איז א האט אים געפרעגט ווי האט די אייבערשטער געזאגט איכה? די אייבערשטער האט נישט געוואוסט? האט אים בעל תניא אים אנגעכאפט, די אייבערשטער האט געזאגט איכה האט אים געפרעגט, ווי האלטסטו אויף די וועלט, דו ביסט שוין 52 יאר אלט, יענער איז געווען טאקע 52 יאר אלט, ווי האלטסטו אויף די וועלט, וואס האסטו געטון אויף די וועלט? און האט אים אזוי אנגעזאגט מוסר, האט יענער געכאפט אזא הרהור תשובה, דעמאלטס אזוי שטייט אין מדרש, די די איכה, אתמול היית לדעתי. ועכשיו לדעתו של נחש, זאגט דער מדרש איכה היכן הויתך, ווי שטייסטו אויף די וועלט? אתמול מסוף העולם עד סופו, קענסט זען פון די גאנצע וועלט, עכשיו בתוך עץ הגן, דיין קאפ ליגט אין די עץ הגן, ווי מ'זאגט יענער האט אמאל געגעסן ביי א רבי א חסיד האט געגעסן די קניידל מיט א האט אזוי אריינגעלייגט די קאפ אין די קניידל האט אזוי הנאה געהאט, די רבי האט געזאגט איך האב מורא דו זיצט דיין קאפ איז נישט אין די סוכה דיין קאפ איז אין די קניידל יעצט איך קען זיין ביסט נישט יוצא מצוות סוכה, אתמול האסט געזען א וועלט, היינט בתוך עץ הגן ליגסטו אין די שטיקל פרי דיין קאפ וואס ליגסטו וואס איז געווארן מיט דיר? א מענטש זעט איך גיי טון א זאך ווי גיי איך אויסקוקן נאך די אלע זאכן? ס'איז א מורא'דיגע זאך, א מענטש דארף עס קענען טון, דארף זיך קענען מתגבר זיין. אבער היינטיגע צייטן, עטס ווייסט. היינטיגע צייט איז א דור פון פאזיטיוו. זאגט א מענטש, אוי ס'געווען, דו קוקסט אויס, דו באגראבסט דיך, יענץ, דאס געבט נישט גענוג א מענטש כח. ס'ארבעט נישט בחינוך, במציאות, איך בין ברוך השם אין די ליין פון חינוך אסאך יארן, און ווען איך בין געווארן א מנהל, שוין א היסטערי, בין איך געגאנגען לערנען שימוש, האט מיך אויסגעלערנט מען גיבט א פאטש, א גוטע שטויס, פארשטייסט, מען דארף קענען די, אבער די אייבערשטער האט געהאלפן, האב איך געעפנט די אויגן אז דאס איז נישט לא זו הדרך, מען קען אסאך מער משפיע זיין א פאזיטיווע וועג, א מענטש זעהט א דור וואס ארבעט מורא'דיגע זאכן, די דור, היינטיגע דור, אלע שוואוילטאג, אלע באקוועמליכקייט, אנדערע שפראך, ממילא דארף רעדן פאזיטיוו, א מענטש דארף האבן פאזיטיוו, ר' מענדל וויטעפסק שרייבט אין א בריוו צו זיינע חסידים, זיינע חסידים שרייבן צו א רבי אז זענען זיי געווען גרויס, שטעל דיר פאר ר' מענדל וויטעפסק חסידים זענען געווען, זיי האבן נישט קיין מושג ווער איז ר' מענדל וויטעפסק, תניא האט געהאלטן אז מענדל וויטעפסק געדארפט זיין נאך די מגיד, ער האט געדארפט זיין די בעל שם פון די דור. געווען א עניו, געווען א עובד השם, מורא'דיגע זאכן. שרייבט ער פאר די חסידים, זיי האבן טענות, זיי זענען עובדים, זיי האבן נסיונות, זיי מוטשען זיך מיט עבודת השם. האט ער געזאגט, אוודאי, איך האב קיינמאל נישט געזען פון ענק אין די בריוון שטייט ערגעץ אז האט א סיפוק, א שמחת החיים פון די לערנען, פון די דאווענען, אז ס'נישטא ערגעץ קיין געשמאקייט, א סיפוק, ווי קען מען זיך מלחמה האלטן מיט די יצר הרע? ס'גייט נישט אזוי. מ'קען נישט נאר א גאנצע צייט זעהן די נעגעטיוו, ממילא מ'דארף האבן א גרויסע כח. כ'האב אמאל געהערט פון א איד, ער דערציילט מיר א מורא'דיגע מעשה, ער זאגט עס איז געווען, ער האט געקענט א איד, אלכסנדר חסיד, וואס איז געווען אין פוילן, איז אריבערגעגאנגען זיבן יאר די אלע שבעה מדורי גיהנום, ממש פון אנהייב ביזן סוף, די לעצטע יאר און א האלב איז געווען אושוויץ. ער איז געווען אושוויץ, דעמאלטס איז געווען די לעצטע לעצטע טראנספארט איז אנגעקומען פון אונגארן. אונגארן, די מענטשן זענען נישט געקומען פון לאגערס, די פוילישע איז געווען לאגערס, שוין אויסגעדארט, זענען געקומען שוין דארטן אהין, זענען געווען שוין, מען האט גארנישט כמעט געקענט טון מיט זיי. אבער די אונגארישע אידן זענען געקומען אנגעטון מיט די קליידער מיט דאס, איז געווען איין אינגערמאן א הויכע, ער איז געגאנגען רבי'שע קליידער, און האט אויסגעקוקט גוט, קיצור ער רופט אים קום אהער אין די זייט, קומט אין זייט פרעגט אים דו ווייסט וואס דא טוט זיך? זאגט ער איך ממש ווייס איך נישט אבער די קאפ דרייט זיך, זאגט ער דא מ'האט שוין פארברענט אפאר מיליאן מענטשן, דאס מ'גייט טוהן מיט דיר יעצט, זאגט ער אזוי? ער כאפט א שרעק, און דער איד. האט אנגעפאנגען צו קאכן און האט געזאגט, דו ווייסט וויפיל מענטשן איז שוין געשטארבן דא אויף קידוש השם? איך בין דא אליין אפאר הונדערט טויזנט מענטשן זענען געווארן פארברענט אויף קידוש השם. וויפיל מיליאנען מענטשן דארף דער אייבערשטער קידוש השם? נאך א מיליאן? נאך א קידוש השם? וויפיל איז די שיעור? שוין געווען גענוג קידוש השם! אזוי האט ער אנגעפאנגען צו שרייען. זאגט אים דער אינגערמאן, דער רבי'ש קינד, וועם פארברענט אוישוויץ קידוש השם? איך ווייס נישט קיין קידוש השם, איך ווייס נישט קידוש השם. זאגט דער אינגערמאן, איך האב געוואלט אים נעמען און רייסן זיינע אויערן. דאס איז נישט קידוש השם? וואס איז יא קידוש השם? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט קיין קידוש השם. בקיצור, ער האט זיך אויפגערעגט, זאגט ער אים, וואס איז יא קידוש השם? איך וועל זאגן וואס איז קידוש השם. דו וועסט ארויסגיין פון אוישוויץ. און דו וועסט היטן שבת, וועסט לייגן תפילין, דאס איז די גרעסטע קידוש השם וואס קען נאר זיין. קען זיין די אייבערשטער האט נאר געוואלט די גאנצע אוישוויץ, אז אידן זאלן ארויסגיין פון דא, פון די אש, און שרייען שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, דאס איז די רצון, דאס איז די נחת רוח פון די גאנצע זאך די אייבערשטער. גוט פיין, איז געגאנגען. די איד אפאר וואכן שפעטער געווארן באפרייט, אלע מענטשן געלאפן כאפן עסן, דער מענטש האט געזוכט תפילין, נישט מער ווייניגער, ער האט אפילו נישט געזוכט עסן, ער האט געשפירט איך גיי יעצט מאכן קידוש השם, פון די גאנצע אוישוויץ זאל עפעס ארויסקומען, די אוישוויץ מיינט מען דאך קידוש השם, דאס איז זיין די קידוש השם, איך גיי יעצט מאכן קידוש השם פאר די רבונו של עולם, רבונו של עולם, ס'פארברענט אפאר מיליאן אידן, האסט געוואלט קידוש השם, איך גיי עס אויספירן. איז געגאנגען האט געלייגט תפילין, אפאר חברה האבן אפילו געגעבן קלעפ פאר דעם, אבער ווייל מענטשן באקומען אזא שנאה, עס איז געווען א געפערליכע זאך נאך די, ער האט אנגעטון תפילין און האט געשפירט, אוי איך האב געטון א קידוש השם, קומען שבת, האט געהיטן שבת, געווען ממש א יחיד וואס האט געהיטן שבת. פארוואס? ווייל ער האט געשפירט אה. איך האב געטון קידוש השם, איך האב געטון א מורא'דיגע זאך, דער סיפוק האט אים געגעבן אזא מין כח, רבי אשר מקארלין האט געזאגט אז ס'איז דא היינט אינגעלייט עובדים וואס דארף קומען צו אזאלכע דרגות אז מ'דארף צוקומען שוין ביז רוח הקודש, און איך וועל ענק זאגן פארוואס די אינגעלייט קומען גארנישט ערגעץ אן, האט ער געזאגט ווייל א אינגערמאן גייט אין די גאס און ער קומט אין שול, ער קומט אין שטיבל, און האט גוט אין די אויגן, און ער טאנצט נישט פון שמחה אז ברוך השם האט מקיים געווען די רצון השם להסיר אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, קען די אינגערמאן נישט ארויף גיין דרגות. א מענטש דארף קענען. איז מילא, היינטיגע צייט איז דא אסאך נסיונות, א מענטש ליידער אן פרנסה דארף א מענטש ארבעטן א קאמפיוטער, ער דארף האבן פארשידענע זאכן צוקומען, דער אינגערמאן שטייט א גאנצע טאג און ער וועט נישט אנרירן א זאך וואס ער דארף נישט, ער וועט זיך אפילו נישט פרובירן, ער איז נישט אינטערעסאנט, רבונו של עולם דאס דארף איך טון, דאס מעג איך, דאס טו איך נישט, ער איז מיר נישט אינטערעסאנט, איך וויל זיין א אידיש קינד. ווען ער גייט אהיים דארף ער טאנצן פון שמחה, רבונו של עולם היינט בין איך געווען די קידוש השם, די וועלט וואס דו האסט באשאפן, האסט געוואלט נחת, איך האב דיך צוגעשטעלט. און טאמער האט נישט האבן די סיפוק, די סארט געפיל, איז פשט יעדן טאג איז א מלחמה, א מלחמה, א מענטש האט נישט קיין געזאלין קען נישט מצליח זיין, א מענטש דארף האבן די סיפוק, אה! אוי! ער קומט אהיים ער געבט א קיש די מזוזה, רבונו של עולם, אה! אזא טאג, א גאנצע טאג האב איך מקדש געווען שם שמים! האסט געהאט אזאלעכע נסיונות, ער ברוך השם האט זיך איינגעהאלטן. דאס איז די איינציגע וועג וואס א מענטש קען זיך האלטן. סאטמאר רב זכר צדיק לברכה האב איך געליינט ווען ער געקומען קיין וויליאמסבורג איז געגאנגען מיט אים א איינער פון די אינגעלייט, ער איז געווען א רבי שפעטער, איך געדענק נישט ווער דאס איז געווען, אבער אזוי איז געשטאנען, יענער האט עס געשריבן, ער איז געגאנגען שפאצירן, סאטמאר רב האט געלייגט די האנט אויף אים, ער איז געגאנגען אין די גאס, ממש ווי אין אנהייב ווען ער איז געקומען. קיצור די אינגערמאן קוקט ווי עס קוקט אויס די פארטריקאנע פריצות. טוט מען טראכטן, ווי קען ווי קען מען דא שטעלן א דור פון חסידים אזא פלאץ? אזוי האט ער געטראכט. ער האט געוואלט פרעגן סאטמאר רב, רבי, וואו דא דא גייט מען שטעלן חסידים? וואו ווי גייט מען דא? ווי קען מתגבר זיין אזעלכע נסיונות? סאטמאר רבי האט אים געזאגט, וויל דיר זאגן, שטייט אריזל, ווען א מענטש טוט אן עבירה דארף פאסטן זיבעציג טעג, אכציג טעג, ווען א מענטש קוקט ווי די אריזל וויפיל מען דארף פאסטן, ווען ער וועט זיך קוקן, ער וועט אנפאנגען טראכטן איך דארף פאסטן טויזענטע יארן. ס'איז פארהאן נשמות וואס איז געווען אויף דער וועלט, זיי קענען נישט האבן קיין תיקון, זיי האבן נישט קיין תיקון. האט דער אייבערשטער געשיקט אויף דער וועלט די נשמות זאל האבן די נסיונות, און איך זאג דיר, א אינגערמאן גייט אין די גאס און ער היט אפ איין מאל די אויגן, אמאלדיגע צייטן פאר פאררעכטונג האט געדארפט פאסטן טויזענט תעניתים, די היטן די אויגן איז מער ווי טויזענט תעניתים. ס'הייסט די אייבערשטער גיבט אונז גרויסע נסיונות, אבער די תיקונים וואס מאכן אידן וואס לערנען תורה, אידן וואס דאווענען, אידן וואס גייען בדרך השם, זיי פאלגן די רבנים, אפילו ווער ווייסט וויפיל דא, מען רעדט דאך פון ווייס איך צוועלף מיליאן אידן איז דא האלב מיליאן אידן וואס זענען אידן מדקדק בהלכה, יא, די אידן ברענגען א תיקון השלם וואס איז נאכנישט געווען קיין שום דור, זאגט א מענטש וואס איך בין א גראביאן, איך, מיין לערנען, מיין דאווענען, ר' איד, דאס איז די נחת רוח וואס די אייבערשטער האט אין די דור דעקבתא דמשיחא. האט אמאל א איד געזאגט די פני מנחם, ווען משיח העט שוין קומען, ווען וועט שוין זיין געבויט בית המקדש, האט דער גערער פני מנחם געזאגט איך וויל דיר זאגן, וואס וועט זיין אז משיח העט קומען, וועט זיין א בית המקדש, וואס וועט זיין א בית המקדש, מען וועט ברענגען קרבנות, און וואס זיין קרבנות, די אייבערשטער האט נחת. האט דער פני מנחם אנגעכאפט, איך וויל דיר זאגן, דא היינט אינגעלייט, בחורים, ערליכע אידן, וואס דרייען זיך אין די גאס, זיי היטן אפ די אויגן, זיי ארבעטן ביזנעס, זיי היטן די אויגן, זיי ארבעטן ביי די אלע טעכנאלאגיע, זיי היטן די אויגן, ס'דא אינגעלייט וואס די אייבערשטער זאגט, דער נחת רוח וועל איך נישט האבן ווען ס'וועט זיין א בית המקדש, ווי קען איך ברענגען משיח? דו דארפסט משיח, דארפסט בית המקדש, דו ביסט די גרעסטע בית המקדש. וואס איך? איך בין למעשה א בעל תאווה. יעדעס מאל וואס דו האלטסט זיך איין ברענגסט טויזענטער קרבנות, דו מאכסט די גרעסטע תיקונים. א מורא'דיגע זאך, ווען א מענטש הייבט אן צו גלייבן אין דעם, זען, לעבט ער אנדערש, ער טראכט אנדערש, זיין גאנצע מהות ווערט אנדערש. ממילא, די כח פון די נסיון איז, א מענטש זאל וויסן, יעדעס מאל דיין התגברות דארף זיך געבן א קלאפ אויף די פלייצע, פשש! אין היינטיגע דור, ווי זאגט מען, סושי דזשענערעישאן, מען לייגט אריין די קאפ אין די אלע תאוות, יעדע מאל איז דא נייע זאכן, און א מענטש איז זיך מתגבר, האט די השגה, האט די השגה, ניין! איך בין מואס, איך טראכט וואס איז גוט באמת פאר מיר, און איך לעב אין דעם, זאלסט וויסן דיין דאווענען איז אן אנדערע דאווענען, דיין לערנען איז אנדערע דאווענען, דער אור החיים הקדוש זאגט אויף די פסוק כמה אלומתי וגם נצבה, אז א מענטש וואס היט זיך, ס'איז נישט נאר די מצוה, די גאנצע מענטש איז א אנדערע מהות אינגאנצן. דאס קען זיין א פשוט אינגערמאן, עס קען זיין יעדע איינער קען נאך זוכה זיין צו דעם. ממילא א מענטש דארף מתבונן זיין אז די אייבערשטער האט געגעבן די דור, ווייל די אייבערשטער האט געגעבן פארקערט, די תיקונים קען טון נאר די שוואכע דור. נאר וואס, היינטיגע צייטן איינע פון די זאכן א מענטש האט א געפיל, א פראבלעם, ווען ער פאלט אמאל אדורך. יא, ס'איז מיר נישט געגאנגען! און ווען א מענטש גייט עס אים נישט, ער קוקט זיך אן אזוי אינגאנצן א צוקלאפטע הושענא, ער קוקט זיך אן איז גארנישט ווערט, אז ער האט פארלוירן די אלע אפעטיטן מלחמה צו האלטן. ער האט שוין איינמאל אדורכגעפאלן. און דער וואס ווייסט די אידישקייט ארבעט נישט אזוי. ס'נישטא אזא זאך. חפץ חיים ברענגט פון די ר"א כל רגע ורגע שאדם חושף פיו. א מענטש מאכט צו די מויל פון רעדן לשון הרע, זוכה לאור הגנוז שאין כל מלאך ובריה יכולים לשער. א מלאך קען נישט פארשטיין וואס ער איז זוכה געווען. זאגן די ספרים, ס'הייסט חוסם פיו כל רגע. וואס איז געשען א מינוט שפעטער? קען זיין א מינוט שפעטער האט ער רחמנא ליצלן גערעדט לשון הרע, אבער האט זיך איינגעהאלטן איין מינוט, פאר די איין מינוט האסטו באקומען אור הגנוז. זיך איינהאלטן! מיט דעם וואס דו ביסט שפעטער אדורכגעפאלן אין דיין איינהאלטן וועסטו באקומען שכר. דו באקומסט שכר פאר דיך איינהאלטן. ביי די רבונו של עולם נישטא קיין אזא זאך, די אונזער ארבעט איז נישט די נצחון, אונזער ארבעט איז מלחמה צו האלטן, ביסט אדורכגעפאלן? אקעי גיי ווייטער. ווען א מענטש פאלט אדורך און גייט ווייטער איז נאך מער נחת רוח פון די אייבערשטער. ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך, די אייבערשטער גיבט א מענטש די אהבה פון א רבונו של עולם צו א טאטע צו א קינד, ס'איז א מורא'דיגע זאך. ס'איז א באוויסטע מעשה, ס'איז געווען די יארן אין ארץ ישראל, תש"ח, תש"ט, דעמאלטס איז געווען שווערע יארן אין ארץ ישראל, די ציונים האבן מלחמה געהאלטן מיט די אראבער, נישט געווען צו עסן, ס'איז געווען א ארעמקייט, און איינע פון די וועגן זיי פלעגן כאפן בחורים, א בחור האט נישט געהאט צו עסן, מ'איז אהיים געקומען, מען האט געקענט נעמען אן איי, טיילן פאר די אייער, טיילן פאר דריי קינדער אן איי, איז געווען א שטיקל ברויט, זיי האבן געהאט, א בחור האט מען האט געגעבן געלט, מען האט אים געגעבן אביסל א טאג וואס צו זען, ער לעבט א נארמאלער מענטש, זיי האבן אריינגעשלעפט, איז געווען א טאטע האט געהאט א בחור, און האט אנגעפאנגען צו זען די בחור נעבעך גליטשט, נעבעך דער בחור גליטשט, און הייבט אן צו גליטשן, גליטשט די אידישקייט זיינע, יעדן טאג ער גיין אנפאנגען צו גיין אין א קאפעליטש, טאטע מלחמה געהאלטן מיט אים, אבער געווען כלו כל הקיצין, איז געגאנגען צו רבי שלומ'קע זוויהלער, שלומ'קע זוויהלער האט געזאגט, ברענג דיין זון דא צו מיר. טאטע קומט אהיים, ער זאגט פאר די בחור, בחור לעבן, איך וויל דיך בעטן א טובה, קום צו שלומ'קע זוויהלער. זאגט דער טאטע, דריי מיר נישט קיין קאפ, יעדע משוגעת יעדן טאג, לאז מיך שוין מנוחה, וואס גיי דו צו אים? זאגט דער טאטע, איך וויל דיר זאגן איין זאך, אויב דו גייסט מיט מיר צו דער רבי, פון היינט אן, איך וועל דיר נישט זאגן וואו צו גיין, וואס צו גיין, ווען דו קומסט, איך זאג דיר שוין גארנישט. איך וועל נאר בלייבן א טאטע, איך וועל דיר ליב האבן, גארנישט מער ווי דעם. איז מסכים. מען גייט צו רבי שלומ'קע זוויהלער. שלומ'קע זוויהלער זאגט צו די בחור, איך וויל דיר בעטן איין זאך, איך וויל וויסן צו דו גייסט מיר צוליב טון. זאגט דער רבי, איך בין נישט קיין נעשה ונשמע, זאג מיר וואס איז די איין זאך, וועל איך זען צו איך גיי עס טון. קענסט סתם נישט בעטן. זאגט איך וויל דיר בעטן אזוי, איך גיי דיר בעטן א זאך, אז טאמער דו וועסט טון די זאך וועסטו האבן א געשמאקייט אין דיין לעבן, אפילו רחמנא לצלן א איד טאר נישט זינדיגען אפילו וועסט טון אן עבירה, זאגט ער וואס? איך בעט פון דיר איין זאך. פאר דו גייסט טון עפעס א דבר אסור, אז דו ווייסט מ'טאר עס נישט טון, איין זאך בעט איך דיר, האלט דיך איין א מינוט פון טון די זאך, געב די רבונו של עולם א מינוט, און דו וועסט געבן פאר די רבונו של עולם א מתנה א מינוט, די אייבערשטער וועט דיר צוריק געבן. זאגט ער, אבער רבי איך גיי שפעטער, איך ווייס, עסן טרייפות, איך גיי מחלל, יא, נישט קיין נפקא מינה, געב די אייבערשטער א מינוט, האסט דיך איינגעהאלטן א מינוט, א מינוט איז אויך אסאך, האלט דיך איין א מינוט, זאגט דער רבונו של עולם, איך קען מיך נישט איינהאלטן, איך האלט מיך איין א מינוט פאר דיר, איך האב דיר געגעבן, יעצט לאז מיך מנוחה, לאז מיך מיך ענדזשויען. בקיצור, זאגט דער בחור, יא, רבי מסכים, געב מיר די האנט אז דו גייסט טון יעדעס מאל, געב די האנט, געדענק, פיין. בחור קומט אהיים, קומט ער גייט ביינאכט, גייט אפאר וואכן, האט שוין אויסגעטון די לבוש זיינע, און די בחורים גייען אריין א טיאטער, פאר מען גייט אריין זאגט די בחורים איין מינוט, ווארטס א מינוט, קוקט אויף די זייגער, און האלט זיך איין א מינוט, שפעטער גייט ער. שפעטער איז מען געגאנגען א צווייטע מאל איז מען געגאנגען טון עפעס א זאך פון חילול שבת, ווארטס א מינוט, קוקט אויף די זייגער, און ער האלט און ער קוקט א מינוט, שוין, איך האב אוועקגעגעבן די רבונו של עולם, מען גייט. אזוי יעדעס מאל געגאנגען טון עפעס, געטון א מינוט. בקיצור, זיי זאגן א משוגענער, וואס איז מיט דיר? ס'איז מיינע חשבונות. ס'איז אריבערגעגאנגען צוויי דריי וואכן האט ער געהאט א מורא'דיגע סיפוק פון די מינוט וואס האט געגעבן די אייבערשטער. האט ער מיישב איך גיי געבן צוויי מינוט פאר די אייבערשטער. האט דער בחור פאר גיין חילול שבת האט צוויי מינוט געגעבן פאר די אייבערשטער. און די אייבערשטער געהאלפן צוויי מינוט געווארן דריי מינוט פיר פינף מינוט ביז ער האט אזוי הנאה געהאט דערפון אז ער האט שוין מער נישט הנאה געהאט פון די אנדערע זאכן, ער איז צוריק אהיים געקומען. סא ר' שלמה גזיל האט אים געזאגט א זאך, מען רעדט א הייליגע רבי איז אוודאי גרויסע זאך, אבער דא ליגט א חכמה, דא ליגט א מורא'דיגע חכמה, קודם כל זאלסט פארשטיין, יעדע ביסל וואס דו געבסט די אייבערשטער איז א נחת, א צווייטע זאך, אז דו וועסט האבן א סיפוק פון די מינוט, עט די מינוט גובה זיין צוויי מינוט דארטן, עסט האבן מער סיפוק עט מער גובה זיין, אז דו האסט נישט קיין סיפוק מיט וואס. להתענג על השם וימלא משאלות לבך, א מענטש מוז האבן א עונג, א עונג, להתענג, אויב א מענטש די גאנצע אידישקייט נישט ביי אים קיין עונג איז צרות, ממילא ווען א מענטש שפירט איך האב געגעבן, איך האב געטון, ס'געבט אים מורא'דיגע כוחות, אפילו ווען א מענטש פאלט אדורך און ער זאגט יעצט גיי איך מיך איינהאלטן, זאלסט וויסן יעצט געסטו א נחת רוח וואס קיינער האט נאכנישט געגעבן. קיינער האט נאכנישט געגעבן. ס'איז א מורא'דיגע זאך. ס'ווערט פארציילט אז אין ארץ ישראל די יענע שווערע יארן טאקע, נישט געווען צו עסן, איז געווען א אייראפעאישע איד, און דער אייראפעאישע איד האט געזען ווי קינדער גייען אין חדר הונגעריג, קיינער ברענגט נישט גארנישט צו עסן א גאנצע טאג, די חדר געבט גארנישט, ווי מעגליך צו לערנען אזוי? האט ער געזאגט פאר די חדר, איך געב ענק געלט, און איך וויל יעדן טאג יעדער זאל באקומען א פרישע זעמעלע, פאר געלט קען מען באקומען אזויפיל געלט, איך צאל, מענטשן האבן נישט קיין געלט, איך צאל, דאס איז מיין זכות. קיצור קינדער קומען צו לויפן אינדערפרי אין חדר מיט אזא שמחה, מען האט געהאט צו עסן א זעמעלע. און א קלוגע אינגל, ער האט געזען ביינאכט ווען דער טאטע זיינע, יעדע קינד באקומט א, יעדע איינער באקומט א איין סלייס, איין פרוסה פון ברויט, און זעט ווי דער טאטע לייגט צו אביסל פאר דער טאכטער, פאר דער, ווייל ס'איז נישט גענוג, און ער עסט א קלענערע שטיקל, און טאטע גייט שלאפן ממש הונגעריג מער ווי יעדע איינער. האט מחליט געווען, מיין זעמעלע, איך עס נישט, איך גיי עס יעצט געבן פאר מיין טאטע. האט אריינגעלייגט א שטיקל פאפיר, און מען לערנט, נאך לערנען אפאר מינוט האט ער געשמעקט, זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט געגעבן א ביס. האט אריינגעביסן. נאך צען מינוט, נאך איין ביס. אזוי א גאנצע טאג האט גענומען די זעמעלע און האט ארומגעביסן די גאנצע זעמעלע. אז ס'איז געבליבן דארטן אזוי ווי א ניי, אזוי א שטיקל אפגעביסענע זאך. ער האט עס אריינגעלייגט פאפיר, ער ווארט טאטי קומט אהיים, טאטי! געב א קוק וואס איך האב דיר געברענגט. און טאטע זעט א אפגעביסענע זאך, אזא שטיקל געבליבן דארטן. טאטע האט אנגעפאנגען צו וויינען. די אינגל געווארן זייער עמאושענעל איך מיין איך האב נישט געוואלט מיין טאטע מצער זיין, טאטי וואס וויינסטו? זאגט טאטי איך זעה מורא'דיג דיין ליבשאפט, איך זעה דיין ליבשאפט, איך זעה האסט א גאנצע צייט געביסן, ס'איז דיך געווען שווער, און נאך אזויפיל בייס האסט דיך איינגעהאלטן פאר די שטיקל, איז די שטיקל ביי מיר מער ווערד ווי א גאנצע זעמעלע, ס'איז מער ווערד ביי מיר איך האב נחת. ליידער ליידער אונז געבן די רבונו של עולם געביסענע מצוות, אונז קומען זעמער אינגאנצן אפגעביסן, מ'האט געטון אזויפיל זאכן, אונזערע שפראך, אונזערע מחשבות, אונזער דאווענען, אונזער לערנען, אבער נאכאלץ, אונז האלט מיר דאך איין, רבונו של עולם פאר וועמען? פאר די, אונז געבן מיר די געביסן, זאגט די אייבערשטער יא, די דא עקבתא דמשיחא די געביסענע בילקעס האב איך נחת. איך האב קיינמאל נישט געהאט אזא נחת ווי עטץ געטס מיך די זאך, דאס איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע א מורא'דיגע נחת. דאס האב איך געזען די משל פון ר' מיילעך בידערמאן. יא, די אייבערשטער האט מורא'דיגע נחת. אונז געבן מיר, מילא ווען א מענטש טראכט אסאך מאל, געב א קוק ווי איך שטיי, יא, ווי דו שטייסט, די נחת, די נחת וויל דער רבונו של עולם. נישטא, דער רבונו של עולם איז קונה הכל, דער אייבערשטער קויפט אלדינג. א געביסענע זעמעלע, אביסל רגע שאדם חוסה פיו, איינמאל זיך איינגעהאלטן, דער אייבערשטער האט נחת פון אלדינג, יעדע זאך, קען זיין דאס איז דיין טאטע, ווייסט נישט. און מילא ווען א מענטש לעבט אזוי, איז גיבט עס א מורא'דיגע מורא'דיגע כח. שפעטער איז דא נאך א זאך, איז דא מי השם בני אל תמאס, שטייט אין סלונים אין ספרים, אז מי השם, וואס איז מי השם? בני, אז דו ביסט מיין טייער קינד, אל תמאס, זיי נישט מואס דעם אז דו ביסט מיין קינד, דאס דו ביסט מיין קינד, איך האב דיך ליב, ביסט ביי מיר, אה, א טייער קינד. א מענטש זאל, א מענטש זאל אמאל נישט מחשיב זיך, יעדע זאך איז זייער חשוב. עס ווערט אויך פארציילט פון יענע תקופה, ווי א טאטע זיין זון האט געוואלט גיין אין מיליטער, און מ'האט געוואוסט מ'גייט אין מיליטער, איז קיין אידישקייט בלייבט שוין גארנישט. איז געגאנגען די איד צו טשעבינער רב, ער זאגט מיין זון, איך שלאג מיך מיט אים, ער וויל גיין אין מיליטער. זאגט אים דער טשעבינער רב, זאג אים זאל קומען צו מיר, איך גיי אים געבן א ברכה, אפילו עס איז א מורא'דיגע סכנה, איך גיי אים געבן א ברכה אז ער גייט אין מיליטער זאל ער קענען עס אדורכלעבן. שוין, טאטע זאגט פאר די זון, הער אויס, איך האב גערעדט טשעבינער רב, טשעבינער רב האט נישט געזאגט זאלסט נישט גיין, אבער ער האט געזאגט פאר דו גייסט, א מורא'דיגע סכנה, א מלחמה, מען שלאגט זיך, מען הרג'עט יעדן טאג, ער גייט דיר געבן א ברכה, זאלסט קענען מצליח זיין, זאלסט קענען דערלעבן די מיליטער, צוריק אהיים קומען געזונט. שוין, פאר אזא זאך, אז דער רב גייט אים געבן, האט הסכמה טשעבינער רב, ער גייט צו טשעבינער רב, זאגט אים טשעבינער רב, איך גיי דיר יעצט געבן א ברכה, זאלסט וויסן, און איך וויל די ברכה זאל חל זיין. ווי קען די ברכה חל זיין? דו ביסט א זידיטשויבער אייניקל. אזוי זאגט פאר די בחור. זיי געווען זידיטשויבער אייניקלעך. און איך וויל איין קליינע לייכטע מנהג פון זידיטשויב זאלסט מקיים זיין, זאלסט געדענקען ביסט א זידיטשויבער אייניקל, און זאלסט וויסן איך זאג דיר צו, איך געב דיר א ברכה, דו וועסט דערלעבן עס גארנישט געשען צו די מיליטער, דארפסט נישט מורא האבן. זאגט ער אבער וועלכע זידיטשויבער מנהג? דאס איז זייער פשוט, זידיטשויב פרייטאג זאגט מען נישט קיין תחנון, איך וויל במסירות נפש תחנון זאלסט נישט זאגן פרייטאג. זאגט דער רבי יא נישט קיין פראבלעם דאס ארלעדיגט. דער טשעבינער געבט אים א ברכה און ער גייט אהיים, מורא'דיגע זאך, נישט זאגן תחנון, וואס איז די פראבלעם נישט זאגן תחנון? פארשטייט זיך די ערשטע צוויי דריי וואכן האט ער געדאווענט האט ער געלייגט תפילין ס'האט זיך געהאלטן, צוביסלעך הייבט אן די עולם עס האט זיך געמוטשעט און שוין נישט געגאנגען דאווענען, קומען פרייטאג זאגט איך דארף נישט זאגן תחנון, שוין איך זאג איך נישט קיין תחנון וואס איז די פראבלעם, שוין נישט זאגן קיין תחנון, צוויי דריי וואכן שפעטער זאגט ער אבער נישט זאגן תחנון פשט איז מען דאווענט מען זאגט נישט, איך אפשר איך בין נישט קיין זידיטשויבער אייניקל, ער איז געגאנגען דאווענען יעדע פרייטאג בכדי זידיטשויבער אייניקל זאל נישט זאגן תחנון, נאך צוויי דריי וואכן וואס ער האט געדאווענט נאר פרייטאג די רעשט זאכן האט ער נישט געטון, און ער האט געשפירט איך בין א זידיטשויבער אייניקל איך זאג נישט קיין תחנון, שפעטער געקומען א שבת ער האט געדארפט מחלל שבת זיין זאגט א מינוט א זידיטשויבער אייניקל מחלל שבת? ווי קען איך עס טון? א גאנצע שבת האט מיר געבוזשעוועט אין קאפ א זידיטשויבער אייניקל גייט מחלל שבת זיין? ווי קען איך עס טון? ס'איז אריבער צוויי דריי וואכן האט ער געפאקט די פעקלעך און איז אהיים געקומען. די אייבערשטער זאגט, מיין טייער קינד, זידיטשויבער אייניקל, מי השם בני, דו ביסט מיין קינד, וואס טוסטו? ביסט מיין זידיטשויב נאך מער, אברהם יצחק ויעקב, ביסט דאך א הייליגע נשמה, ווי קענסט, היט א מנהג, האב א קשר מיט מיר, האלט מיין מנהגים, עפעס, אל תמאס. ממילא ווען א מענטש לעבט מיט אזא לעבן, האט א מורא'דיגע כח זיך מתגבר זיין קעגן די יצר הרע. אמאל איז געווען א, פארציילט א חשוב'ע איד, ס'איז געווען א מעשה וואס, נישט אריינגיין אין די פרטים דא, האט מיר געזאגט אז ער איז געווען זייער נאנט צו קלויזענבורגער רבי זכר צדיק לברכה, שפע חיים, קלויזענבורגער רבי איז געלעגן אין שפיטאל איינמאל, און דער קלויזענבורגער רבי האט אים אנגעכאפט. האט אנגעפאנגען צו זאגן, ווי קען זיין וואקסן היינט עובדי השם אז מען גייט אריין אין די גראסערי איז דא אזא שפע היינט היינט איז נישט א גראסערי נישט קיין גראסערי היינט יעדע איז א סופערמארקעט דא צוויי דריי איילס פון קענדיס איבער די גאנצע וועלט פון טשיינע איטעלי איך ווייס מיט טורקיי מיט מיט ס'איז דאך מיט אלדינג ברענגט פון די גאנצע וועלט ווי קען וואקסן האט ער אנגעפאנגען צו וויינען קלויזענבורגער רבי האט מקפיד געווען ווען חס ושלום האט געהערט א זאך וואס קען זיין אפשר א קטרוג, האט אלעמאל שפעטער געענדיגט עפעס א דבר טוב. האט אים געזאגט, אז קלויזענבורגער רבי האט געענדיגט א זאך, האט מיר דאס געזאגט, און איך האב עס געהערט מער פון איינמאל פון אים. ווען איז געווען א זאך חס ושלום א קטרוג פלעג ער זאגן דאס. ער פלעגט זאגן אזוי, שטייט אדם הראשון ווען ער האט געזינדיגט, האט ער געזאגט האשה נתתה עמדי ונתנה לי ואוכל. זאגט דער מדרש אכלתי ואוכל עוד. קיינער פארשטייט נישט, ער זאגט כ'האב געגעסן און איך גיי נאך עסן. וואס ענטפערט דאס צו א חוצפה? קלויזענבורגער רבי האט געזאגט, כ'וועל דיר פארציילן א מעשה. ס'איז געווען א מלך, דער מלך האט געהאט א פרי, אזא סארט עפל וואס האט מורא'דיג געשמעקט, און די עפל האט געהאט אין זיך אזאלכע כוחות, דער וואס האט געגעסן די עפל האט געשפירט אזאלכע געפילן און זיין מח האט געארבעט, נישטא צו באקומען אזא געפיל, נישטא. און דער מלך האט עס מורא געהאט פון די גאנצע פארמעגן זיינע האט ער מורא געהאט פאר די עפל, ווייל דער וואס וועט עסן די עפל וועט זיין די קלוגסטע מענטש דא, און ער ווייסט נישט וואס גייט געשען, ער דארף האבן די עפל אין א מצב ווען ער דארף עס אמאל האבן. האט ער געזאגט פאר אים, פון מיין גאנצע הויז, איין זאך וואס איך וויל זאלסט היטן די עפל. קיצור דער משרת, דער דער שר איז געגאנגען האט עס געלייגט ביי אים איך ווייס אין די טשיינע קלאזעט, ער שלאפט ביינאכט, שמעקט אזוי גוט, ער וועקט זיך אויף און ער זעט די עפל. שוין, מ'טאר נישט עסן די עפל. נאך א שעה זיך שלאגן, מיטן שלאף האט עס אים משוגע געמאכט, עס האט געברענט, די עפל האט א מורא'דיגע כח, ער איז געגאנגען האט געגעבן א בייס און האט געגעסן. צומארגנס, דער מלך קומט צוריק, קומט צוריק און ער געבט אים א געביסענע עפל. זאגט אים דער קעניג, הענגטס אים! מ'דארף אים הענגען! מורד במלכות! איך האב איין זאך געבעטן, דאס איז בנפשי! שוין, מ'גייט אים הענגען. פאר מ'גייט אים הענגען, איז דאך דא די מנהג, אמאל פלעגט מען הענגען מענטשן פלעגן זאגן וואס איז דיין לעצטע בקשה, די לעסט וויש מען זאגט, היינט ליידער רחמנא לצלן דא דא פלעצער מ'הרג'עט טוט מען אויך אזוי, און ער זאגט איך וויל עפעס זאגן די קעניג, איך וויל עפעס זאגן, שוין די קעניג איז מוכן צו הערן, זאגט די קעניג זאלסטו וויסן, איך וויל זאגן די קעניג אז ס'געווען א מורא'דיגע שווערע תאווה, איך האב נישט געקענט איינהאלטן. אבער איין זאך וויל איך זאגן די קעניג, נאכגעגעבן איין בייס, איך האב באקומען אסאך א גרעסערע תאווה, ס'איז נישט מעגליך די וועלט א מענטש זאל זיך קענען האלטן, איך האב מיך איינגעהאלטן, פארוואס? ווייל איך האב דיך ליב קעניג, איך האב געזען דיין צער, איך האב געזען וואס גייט געשען, איך האב מיך געכאפט, איך האב מיך איינגעהאלטן. די קעניג זאגט, אזוי? אויב אזוי באפרייטס אים, ער האט טאקע מיר זייער ליב. האט אדם הראשון געזאגט רבונו של עולם אכלתי, דו מיינסט מיט איין בייס האב איך שוין פארלוירן די אפעטיט, ואוכל עוד, איך האב נאך געוואלט נאך עסן, איך האב מיך איינגעהאלטן פאר דיר רבונו של עולם. האט דער אייבערשטער געזאגט, אה, דאס איז א מורא'דיגע נחת, אזוי האט זיך אנגעפאנגען די ערשטע חטא, די ערשטע חטא האט זיך איינגעהאלטן אז ס'איז געווען גלייך א נחת רוח אין דעם, ער האט געזינדיגט און האט זיך איינגעהאלטן. קלויזענבורגער רבי פלעגט זאגן רבונו של עולם דו מיינסט די אלע רשעים די תאוות זיי האבן נישט קיין מער תאוות? נאך פאראנען גרעסערע תאוות, זיי האלטן זיך איין פאר דיר רבונו של עולם. און ממילא דאס איז אויך עבודה, א מענטש דארף האבן א סיבה, ער האלט זיך איין. וועלכע דרגה א מענטש האלט זיך איין איז א מורא'דיגע זאך, פון די אלע זאכן דאס קומט ארויס אסאך מאל די שיינקייט פון די וועלט, אמאל געהערט אז די ליובאוויטשער רבי, קומען אלע מענטשן פון די וועלט געקומען צו אים, קומען איינער פון די גרעסטע מעלות אין די וועלט, ער איז געווען א איד, האט אים די ליובאוויטשער רבי געפרעגט, דו היטסט מצוות? זאגט ער, רבי וואס איך קען, אין מיין דזשאב קען מען נישט היטן אלע מצוות. פרעגט ער אים כשרות? זאגט ער איך פאר ווייסט מען מיך טוט מען איינלאדן אזאלכע פלעצער אין די וועלט וואס נישטא קיין נפש חי פון א איד דארטן, איך קען זיין דארט א וואך צוויי מאך א פיקטשער דארטן און ס'איז נישט מעגליך. זאגט ער אבער וואו ס'איז יא מעגליך דארפסט אכטונג געבן, הייב אן אכטונג געבן וואס דו קענסט. זאגט ער יא אבער דארטן איך האב נסיונות און ס'איז מיר שווער. סאו ליובאוויטשער האט אים געפרעגט. זאג מיר, וויפיל איז געווען די לעצטע פיקטשער וואס דו האסט געמאכט? וויפיל האסט גענומען פאר דעם? די לעצטע בילד וואס איך האב געמאכט? כ'האב געמאכט איבער א פערטל מיליאן דאלאר אויף א בילד. פרעגט אים וואס איז געווען די בילד? סאוט אמעריקע איז געווען א גרויסע גביר, האט א הויז מיט א פאלאץ און שיינע גארטן, האט געוואלט זאל איך מאלן זיין הויז. כ'האב עס געמאלן, ס'האט מיר געדויערט צוויי דריי וואכן, און כ'האב געמאכט מער מער א פערטל מיליאן דאלאר אויף דעם. פשש, אזויפיל געלט? זאגט דער ליובאוויטשער איך פארשטיי נישט, זאל נעמען א קעמרע, זאל נעמען א פיקטשער, ס'וועט אויסקומען מער שענער אפילו פון דיין פיקטשער, וואס האסטו פון א דאס געמאלענע פיקטשער, וואס דארף איך געבן א פערטל מיליאן דאלאר? זאגט דער רבי, דו מוזט פארשטיין, צו מאכן א פיקטשער דארף מען קודם מאכן די בערך די סקריפט ווי מען מאכט עס, שפעטער מען שרייבט, מען מעקט, מען שרייבט און מען מעקט, מען האלט אין איין מעקן און שרייבן, דאס האב איך געוואלט הערן. פון שמעקן, מעקן און שרייבן באקומט מען אסאך געלט. דארט וואו ס'פארט גלאטיג סתם א פיקטשער נישט ווערט אסאך געלט. א פיקטשער, א מענטש האט זיין בילד אין לעבן, זיין פאזל, און מ'האט אסאך מאל געמעקט און געשריבן, געמעקט און געשריבן. ס'דארף נישט, דאס איז די שיינקייט. דאס איז די שיינקייט. פאר דעם האב איך נחת רוח. אבער א מענטש סתם, וואס האב איך דערפון? כ'האב גארנישט. שטייט אין מדרש תנחומא נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. זאגט דער תניא בתחתונים שאין תחתון למטה ממנו. די גרעסטע תאווה פון די אייבערשטער האבן א די וואוינונג אין עולם הגשמי. ס'איז נאך נישט געווען קיין אזא עולם הגשמי ווי אונזער דור, און די גאנצע תאווה פון די אייבערשטער, די גרעסטע תאווה איז דער דור צו וואוינען דא, צו וואוינען ביי אונז, און די אייבערשטער האט די גרעסטע נחת רוח, און אונז גיימען חס ושלום און דער רבונו של עולם נישט געבן די תאווה, נישט געבן די די סארט געפיל. שטייט פון די דעם די הייליגע ריזשינער. שטייט אזוי הם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם הם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים אנו כחמור של פנחס בן יאיר האט דער ריזשינער געזאגט אזוי ס'מיינט נישט ווי אונז פארשטיי מיר אז אונז זעמיר חמורים א שטייגער לשון גנאי ס'מיינט חמורים לשון שבח שטעלט זיך פאר א מענטש שטייט זעכצנטע עוועניו און ער זאגט רבי איד, רבי איד, יא, איך דארף א צענטער, וואס א צענטער? איך האב א יארצייט, איר האט א יארצייט, איך האב נישט קיין מינוט צייט, ער וויל נישט אריינקומען, איך זוך, ס'גייט אדורך א חמור אן אייזל, און דער חמור זאגט, א מנין? איך בין די צענטער, און דער חמור שפאצירט אריין אין בית מדרש, ער טוט זיך אן א קאפעליטש, ער לייגט צוויי הענט אויף די סידור, אשרי! וואס וואלט געווען דעמאלטס? איך פרעג אים, וואס וואלט געווען? דער מענטש האט נישט געהאט קיין מנין, וואלט געהאט 10,000 מנינים, וואלט אלע מענטשן געשטאנען מיט זייערע דאס, טררררר, גאנץ בארא פארק, די גאנצע וועלט, אין ווייניגער ווי א מינוט אין אוסטראליע איז די גאנצע וועלט שוין געפארן די חמור! ס'איז געווען אמאל א מעשה, איך ווייס נישט, עטס געדענקט אמאל די פיש האט גערעדט אין סקווער, ס'איז געווען ניו יארק טיימס, די גאנצע וועלט האט געהערט, די גאנצע וועלט היינט וואלט געזען אין מינוטן, די וועלט וואלט משוגע געווארן, די וועלט וואלט געסטאפט, יעדער וואלט געוואלט זען ווי דער חמור שטייט אזוי מיט א גארטל און ער שאקלט זיך און ער דאווענט, די וועלט וואלט נאך נישט געווען קיין אזא, מענטשן זאגן ס'איז זיכער משיח, דער חמור של משיח, חמור של משיח, מען דארף זיך צוגרייטן פאר משיח, אזא חמור? הע? וואס טוט זיך דא? האט דער הייליגער ריזשינער געזאגט, דאס וויל די גמרא אונז זאגן, אז א איד שטעלט זיך דאווענען מנחה, ער ווייסט, ער קומט אריין פון די געשעפט דארטן, ער האט א גאנצן טאג געארבעט דארט, ער איז א פלאמער, טיש, און ער טוט אן זיין העט מיט זיין גארטל, ער טוט אן אין קאפ זיין לוק, און הייבט אן צו דאווענען, און ער טראכט מיין דאווענען, מיין גאנצע קאפ ליגט נישט אפילו ביים דאווענען, ער מאכט חוזק פון זיך אליין, זאגט מיר רבי איד, ווען דו דאווענסט, איז די גאנצע פמליא של מעלה קוקט, פששש, די חמור דאווענט, די חמור זאגט אמן, די חמור זאגט אמן יש ורבו, וואו! די חמור זאגט אבינו מלכינו, ער פאסט! אנבעליוועבל! די חמור? וואס טוט די חמור? אזוי קוקט מען דיך אן. פארקערט, דאס איז א שבח! גיב א קוק ווי אונז האלט מען, ווי ווייט אונז זעמער חשוב. א מורא'דיגע זאך. דאס איז און מילא ווען א מענטש קוקט זיך אליין אן, די לעצטע זאך, מסיים זיין בקיצור, איז די ענין פון נסיונות, כי מנסה ה' אלקיכם אתכם לדעת, הישכם אוהבים את ה', די אייבערשטער וויל זען צו מ'האט אים ליב, השם צדיק יבחן, אזוי זאגט דוד המלך, ס'איז דא א נסיון, א מענטש דארף וויסן אז מ'לעבט מיט נסיונות, מסילת ישרים שרייבט די ערשטע ממש אין אנהייב, אז די עיקר עבודה פון א מענטש איז אויף דער וועלט, טון מרצון השם מצוות און ארבעט אויף נסיונות, דאס איז דער מענטש. נסיון איז א בחינה, און נסיון איז אויכעט צו נייס, נתת נס לשנאותיי, זאגט דער מדרש, יעדע נסיון א מענטש הייבט זיך אן, זאגט די של"ה הקדוש, אזוי שטייט אין של"ה, ווען א מענטש וועט וויסן קלאר. האט איצט א מורא'דיגע, ער גייט אדורך א שווערקייט, זאלסט וויסן דיין שווערקייט ס'איז א נסיון, די אייבערשטער וויל דיך פרובירן, דו זאלסט וויסן ביי דיר אין קאפ, דאס איז א נסיון, דו שטייסט איצט א נסיון, ווי זאגט מען אין אמעריקא א טשאלענדזש, זאגט דער של"ה, ווען דו וועסט אזוי טראכטן וועסטו זען בוודאי וועסט מתגבר זיין די יצר הרע. די אייבערשטער וויל יעצט זען, די אייבערשטער וויל זען ווי דו ביסט מתגבר און האט נחת רוח, פאלסט אדורך, האט א מורא'דיג, ער געבט דיך די נסיון, ער וויל זען, ווען א מענטש ווייסט די גאנצע זאך איז נאר א נסיון, די שווערסטע זאכן קען ער מתגבר זיין, וואלט מען זיך אין מח. ס'ווערט פארציילט אז ס'איז געווען אמאל א חסיד, חסיד איז געווען א מורא'דיגע בעל כעס, האט זיך אויפגערעגט זייער, האט זיך אויפגערעגט זייער שנעל, ער האט געזען אז די, ס'איז א געפערליכע זאך, ער קען שוין נישט פארן צו די רבי, רבי, כ'קען שוין מער נישט. פרעגט ער וואס איז? איך רעג מיך אויף, די שלום בית איז נישט קיין שלום בית, מיינע קינדער לויפן אוועק פון מיר, איך קום אין שול, א אויפגערעגטע מענטש, שלושה חיים אינם חיים, איינער פון די מענטשן וואס איז נישט די לעבן איז, א מענטש רעגט, איך האב נישט קיין לעבן. זאגט דער רבי, פיין, בלייב דא, בלייב דא. שוין, געבליבן דא. ער האט זיך אריינגעזעצט אין בית מדרש, שעה שפעטער קומט דער רבי, אונטער אים געזיצן א אינגערמאן, און דער רבי זאגט, אינגערמאן, זעסט דער וואס זיצט פאר דיר? און דער רבי זאגט אים בסוד אז יענער זאל אויכעט הערן אזוי, דער אינגערמאן, איך וויל, איך גיי שטיין ביי די פענסטער, און איך וויל געב דיך אן ארבעט, דו מאך זיכער אים אויפצורעגן. קענסט עס טון? זאגט ער, יא, רבי, ארלעדיגט. דער רבי שטייט ביי די פענסטער, און ער גייט צום אינגערמאן, און ער שלעפט די גמרא, די גמרא מיין גמרא, די בענקל מיין בענקל, שוין, ער גייט ווייטער, ער זעצט זיך אוועק קעגן צד, שטים א טוב, דו, פאר דו זיצט דארפסטו אים פרעגן רשות. ער איז געגאנגען מאכן עפעס צו טרינקען א קאווע, האט ער געלייגט א פיס, ער איז געפאלן צוזאמען מיט די קאווע, ער שטעלט זיך אויף שטופט אים אריין אין די קאווע. און בקיצור, און דער רבי ווייזט אים, שוין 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 גענוג גענוג, זאגט דער רבי געב מיך אפאר מינוט איך וועל ארלעדיגן פאר דיר די דזשאב, זאגט דער רבי ניין ס'איז גענוג, ער שטעלט זיך אויף דארטן, און ער זאגט אים רבי רייניג דאס, זאגט ער איך דו עס רייניג, דו וועסט נישט רייניגן באלד, בקיצור ער הייבט אן צו שלעפן און מאכן פון אים און ער רעגט זיך גארנישט אויף. דער רבי איז אוועק פון די פענסטער, דער רבי שיקט די גבאי רוף מיר אריין די אינגערמאן, רופט אים אריין, זאגט איך ווייס נישט, אדער ביסטו א ליגנער, אדער ביסטו א פאנטאזירטער, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט צו מיר, איך האב געזען מען רעגט זיך אויף דיך, יעדער נארמאלער מענטש וואלט זיך אויפגערעגט, דו האסט זיך נישט אויפגערעגט, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט צו מיר, איך ווייס באמת נישט וואס דו רעדסט צו מיר. רבי, איך זאג דיר רבי דעם אמת, איך האב געהערט ווי דער רבי זאגט פאר די אינגערמאן זאל ער מיך אויפרעגן, האב איך פארשטאנען אז דער רבי פרובירט מיך, סאו איך האב מיך נישט אויפגערעגט. האט דער רבי אים אנגעכאפט אזוי, שוטה! ווען דו קומסט אהיים די פרוי שרייט דיך, וואס איז דאס? די אייבערשטער פרובירט דיך! נישט די רבי! די אייבערשטער פרובירט דיך! ווען דיין קינד טוט עפעס א זאך צובראכן האט גארנישט געוואלט טון, ווער האט דיך פרובירט? די אייבערשטער! איז די אייבערשטער פרובירט, וואס רעגסטו זיך אויף? וואס רעגסטו זיך אויף? דארף טראכטן, זאגט די של"ה, אז דו וועסט טראכטן אז א נסיון, ממילא עסט אנדערש צוגיין צו די אלע זאכן. יא, די אייבערשטער העלפן טאקע זאלן זיין גוטע קבלות, עשרת ימי תשובה זאל מען זוכה זיין, כאיש אחד בלב אחד, תשובה טון, זיך מתקרב געווען, מרבה זיין כבוד שמים, און די אייבערשטער זאל זיין פרנסה געזונט נחת און כל טוב. בשם ארגון שיעור תורה שטארק באדאנקען און שוין א גרויסע יישר כח רביים פאר די היינטיגע שיעור. חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה תורה ומצוות שנאמר אדני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.